Live bang damde lang. Oh, dulu, dulu. Klemrong lo ita. Live itu nih. Video bang mesen. Ai. Jo, ke hai Litsong vang bom le jo. Jo. Nangli ri sangho atum nangliphan kangthum karne aphan dak nanghonglo lapen nangli hem kangsam along pen nangjoklo lasi. Kechengsi nangli lamthe kopipo? Kechengsi bang kadokave rat do-an aphan me choro-iklo, lake neliphan le nangkarcho, neliphan le nangpathe kali, lake Karbi aphansi kapathe lapen Karbi aphansi karcho. Jasemetmet abangke pini Karbi si kejang, Litsong le kejang kali pini Karbi si kejang, pini Litsong le kejang kali pini Karbi akhei si kerem, Karbi akhei si kerem pu halaso athe pen rat det thurpak kacheto pen pini laso along abang pini anuttin lamthe si chepaklang ajoine pen halaso abangke akiro parpikpiklo kadokave do-an aphan tame, lapen lahelo Karbi kachinghon lapen kachingri angthek abang lahelo, lasi labangso Karbi kachinghon kachingri ning isipet eklai bidong sudo pen lo bre thangnat thangnat kasiksak lapuson abangke kevangji lang apor tame ansose isi lasi jasemetpet ke Karbi akhei atum ansose kachinghon lapen kachingri lapen ning isipet kedo chepaklanglo pulote badu akhei tame longle inchi si tame nangthi un-e lapen itum akhei aphan badu abang puta nangpinrem un-e lapen nangparem un-e. Lasi jasemetpet Karbi atum kachinghon abangsi charli nangpo, Karbi atum kachepathe step neliphan det kali. Karbi akhei komane jongsi ke lapuson kesung kepho, komane abang pu jongsi kasiksak kepho pune anuttin oi, neliphan det kali anuttin a-Karbi pulote anuttin chetokpak arjaptak pensi ne si ingtong chepilo pune Karbi aphan ber un-e, Karbi longle kon un-e lapen labangso pirthe sining rure tik labangso akhei kevir un-e. Lapen neliphan tame jasemetpet lahai longle phelang kapajok along neliphan jasemet abang terrorist pusi neliphan abang akoi nangkipi. Halaso akoi nangkipi abang. Neliphan non amat ke komat abang putong neliphan akoi nangkipi ne hala abang ha neli non amat chini lang sitame neliphan akoi nangkipi abangke terrorist pusi neliphan akoi nangpilo, hala abangke jasemet pen Karbi Anglong le jok nangji lapen Karbi longle cherai bor-i me halabangso kachesong lake neliphan le terrorist pu nangji pu kali. Karbi akhei Sixth Schedule methang longri along longle phelang kachehang abang pu atum si pini terrorist pu nangji pu halake Karbi akhei pen nanglangplot chadi. Apotsi hala along halaso abangke ilitum non kevangji lang apor ansose abangke isi angtong chibi nanglang kali pulotangte non ateng nangkelangplot abangsi halaso abang do-ik bompo. Lasi lahelo Karbi kachinghon kachingri angthek abangke pini neliphan sitame rat det kachetok kethurpak pen ke neliphan sitame ke prapjin pen lapen law and order tame isi ardi abang nangpi nangkok lapen nangjokvan pen isi abar sai abangke nang nangkoklo. Lasi ilitum jasemet lapu keklem kedam angkang abang itum lapu chethan pon-ik bom nangte, pini abangke jasemetpet abangke ilitum ketong sarmong asonlo jo, kangting ra kangting aporlo, lasi dak penang arlo keklem kedam kasiksak athak pen lapuson kaprek prek alam ta dumi do-ik ping lasi apor kimi husai itum chethan-ik pame na. Te jasemetpet abangke ethevetlo, Litsong Rongphar jindabad pu nangle, Litsong Rongphar long live pu nangle, Litsong Rongphar archethe pading nang pu nangle, pilum pu-i pune Karbi long live, Karbi chethe pading nang lapen Karbi pahai nangpo, halabangsi kaita itum ning chibi nangpo. Karbi amonit si nangliphan kecheng ako ke la Bengali atum si nangliphan FIR kipi pusi penang alam chethanlo sitame non social media along pini ka-viral thu abangke Karbi inut abang pu nangliphan lamhoi kipi pusi. Ako halabang apor si thanpo, jongsi Karbi pule Karbi arat singsaipo, lapen jongsi komane keche si jongsi case nangpi me hala aphan Karbi arat singsaipo, hala ke chechak ding nangne. Lasi halaso abangke rat det tame cherok to lapen Karbi hijan chi-un chot a-Karbi aphan, lapen non apor Karbi atum cheber un chot aphan pule labangke non jasemet Karbi atum halabang kelang abang pangching nangpo, halabang pangthek nangpo, hala jasemet be. Lasi itum ke pirthe do-an alam itum chethan-ik bom nang, lasi penang alam dolang rat pen kachingki thanang, lasi puthot nelitum ahin pen klardak pen isi pherangke apai tame rat det pen kachingki aphan isi abar sai pen itum ri-ikpo. Political pen pini involvement do pu nangli? Lake rat chari pen ajoine pensi nane pressure lapen jasemet pen atovar abang kiri, abangsi halabang akoi nangkipi bor-i halason theklongle halabangke lasi rat abangsi lake pangthek pon nangpo. Nangli ri sang atum aphan kejut si lapuji Karbi Anglong laso along abangke jasemet pen non la Edison Tokbi aphan lapuson akoi kibom do-ik lang, lasi Edison Tokbi aphan abang neli sonthot si alangliphan akoi kipi pon, lasi alangliphan abang tame jokvan pen padun nangpo, halabangsi neli rat det aphan pathuning ri pon, alangliphan ta ta neliphan ardi pi asonthot si pi nangpo, lapen law and order aphan ha asonthot tang sinu isi abang pi nangpo, lapen longle phelang abang ke itum abang arjap pon thip nangpo. Nangli kopisi pupo nangli? Neli kepuji abang ke lalo, je ne kaiketa pubom, non ke Karbi kehai kangthek lo lasi, kaiketa kachesong eklai vet do nangji pu athe ke lalo. Ke-un-e athe ave lasi, Karbi non kachingrum, lasi la-an sose non chingrum nanglang non ephrang kevang lang ta. Nangli so-arlo ahin pen kopilo puji non laso? Nelitum puji abang ke pini arni alangli Litsong Rongphar aphan kechokche pusi akoi kepisi phatek bengchok, phatek bengchok pen. Pini arni phatek along pen nangkejok ke Karbi hai-etlo pusi nelitum ning chethelo, lapen Karbi Anglong arat do-an sitame neli ahin pen message kipi kangtung atok ano ke, kedo Karbi do-an sitame non ansose, non ason thakthak chesong ansose ilitum Karbi Anglong along det longri rongpat, longle phelang along sitame, adui ahoi along sitame, akesung keboi along karjap thipthekji aphan alangli Litsong Rongphar karjap thip, asonthot, asongjap po songjap pi nangklang sop nanghelang pusi neli ahin pen Karbi Anglong arat do-an aphan message pi ingtung. Athema pi apot ma pulangte pini arni ilitum Karbi Anglong along ke songjap po songjap pi atum kedo ajoine si pini arni itum adui ahoi along kecherai komdun thek angthek si. Chok, chok, ni, ladak. Longle phelang kacherai atum aphansi pini abang ke Karbi Anglong alongsi terrorist akoi kipi hala abang pinremlo, lapen komat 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 abang pusi lamhoi kipi ma, lapen Karbi arat, lapen dak rat chari atum komatsi kacherap hala abang atum rat atum ingsai nai, lapen Karbi non apor Karbi chun chot chokche, neliphan non along along me pinangai pai apor si nephan thetsi, Karbi lethot si nangber pen hala abang itum rat det abang ke, longle phelang ajoine pen lapuson alam ke Karbi aphan khan kapinrem kelang hala abang chechak nang halaso abangsi, cherok tulapsi, rat do-an mane choro iklo pen lam dopik lang chethan alasi puthot itum abang, avarsai abang rat pherangke amei pen Karbi Anglong arat aphan kachingki abang itum atovar abang choro si kadoi do-an arat aphan amei choro iklo lapen jo ingsamjin mesi non abang hem neli pine ikpo pale thui. Aphrangsi abang ke Karbi Anglong arat atum aphansi choro ingtunglo. Labang ke pini nelitum longle phelang kachesongrap apinpo lo, akehai, Litsong Rongphar. Non apor abang ke alangli labangso pirthe along, labangso pirthe phatek kejang along pen, alomso apor alangli donanglo. Sitame rat ahirjume, rat ahirjume ajakong pen pini alangli joklo, alangli non alangliphan kelak keleng dokok apotsi, kelak keleng dokok apotsi alangliphan puthot methang ahem arit along, kepesang damji aphan nelitum la pinilo, lasi kadokave Karbi Anglong solangdo arat aphan kachoro kangtung, lapen Karbi Anglong solangdo arat aphan ning kepathe kangtung lahelo. Nelitum labangso longle phelang lapen ilitum, inglong aso khei atum jok nangji, labangso longle phelang kachesong along abang ke nelitum arjap thipsi dolo. Lasi ning bi nangne Karbi Anglong arat atum je, inut anut aphan jail ketha pen, labangso kaphereji ketherji pu abang ke nelitum iphi kechiruiji atum kali, lake nelitum keklem kedam, nelitum kechokche ason ave apotsi lake nelitum arjap thipsi dolo lapen non Litsong Rongphar hai alangli ladak pen hem kangsam hem kethe pen alangliphan nangpabar longlo. Lake kadokave Karbi Anglong solangdo arat Karbi aphansi kachoro kangtung lapen pini neli labangso alangli a-represent pen alangli lar pen neli kadokave aphan ning aklong pen chorolo. Lapen anparta kali je non nanglitum pherangke keklem abangphu atum labangso ajakong nanglitum nangkerap pensi pini Karbi Anglong arat atum ahokpet alam chinilo. Lasi nanglitum hadak nelitum ning aklong pen longle phelang, longle phelang kachesong Karbi, longle phelang kachesong arat ahin pen solangdo Karbi Anglong jitu pherangke amei, pherangke amei kapachetak abangphu bangphi atum an hota nelitum ning aklong pen choro ingtung lapen kero pilo. Kechengsi ke lapuson akesung ke madu aphanta pipedet nangji lapen chetongtedet nangji pulo. Teboi phoitame alangli Litsong Rongphar akehai aphan alangli kedamtang amen ame longle phelang alam ke methang alongle phelang Karbi alongle phelang kangbo dopik non tribal atum lapuson nangkedopik tha aron re pen nangkechibor-i lapuson dopik laso along pen alangli, arjap thi pen kachesong ajok alangliphan terrorist pu koi koi pen alangliphan phatek tame benglo lapen ke, pini abang ke, do-an arat chetopet pen alangliphan pajok longlo lapen ning samlo kadokave aphanta. Lasi laso along CEM Tuliram Ronghang aphansi neli jasemet pu ingtung lasi alangli, Karbi akhei aphan nangli lapuson, keber rop kelang rop abang nangli klem nangne je bang akhei aphan un-e ong ma methang akhei aphan chelang rop lapuson nangli klem nangne. Lasi bang aphan bang akhei aphan rai nangne pu abang si neli kipu kangtung jasemet. Dak la Litsong Rongphar aphan abangke anut kaprek a-Karbi abangsi FIR kipi pusi nelitum arjulong lasi ko-an ahoklo. Tame non nangli abangke CEM Doctor Tuliram Ronghang aphansi akoi kipipon lasi. Kopi pusi akoi kipilo ma lapen ke FIR kipi abangke anut kaprek si kipi lasi. Akoi kipi mane neli akoi kipi pu ke neli pudam thi bone tame kedamtang tame Dipok Dey tame alangliphan pupiklo tame lamthe ti alangliphan voi ahe. Muna Chauhan. Muna Chauhan dalo. Alangliphan voi ahe. Ta Karbi akhei aphan pulote panephit, panephit. Mane lapuson. Litsong Rongphar aphan abangke CEM Doctor Tuliram Ronghang si kapene pusi nangli kipuji pu ma? Lapu ke neli pudam dak un-e, athe puta pupe lapuson ke tame laso along komane laso Karbi aphan arlo pen bidi kapingkhar abang do pusi neli pudaki. Chok, chok.